monde sous koto là. What do you hear? What do you hear? What do you hear? Qu'est-ce que vous entendez là, hein? What do you hear? Oh, no, voilà, no. What do you hear? Yes, come on, come on, come on. You shake somebody else's hand. Say, what do you hear? Só entendez. Só entendez. Qui nouvelle ou prend? Só entendez, hein, frère Sele. Aïe, aïe, aïe. What do you hear? Qui só entendez? Oh, my. My God. What do you hear? Yes. Oh, my. Yes. What do you hear? First King chapter 18. 1 roi chapitre 18. Amen. 1 roi chapitre 18. What do you hear? We start from verse 41. I just remember that little song from when I was a child. Do you hear what I hear? Ah. I'm going to get the team on même j'avais mieux. Yes. What do you hear? Yes, 1 roi chapitre 18 à partir du verset 41 jusqu'au verset 46. First King chapter 18. We'll start from the 41 verse until the 46th verse, which is basically the end. Amen. Élie dit à Akab, monte, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce la pluie. Akab monta pour manger et pour boire, mais Élie monta au sommet du Carmel et se penchant contre terre, il mit son visage entre ses genoux. Et il dit à son serviteur, monte, regarde du côté de la mer. Le serviteur monta et il regarda et il dit, il n'y a rien. Élie dit 7 fois, retourne. À la 7e fois, il dit, voici un petit nuage qui s'élève de la mer et qui est comme la paume de la main d'un homme. Élie dit, monte et dit à Akab, attelle et descends, afin que la pluie ne t'arrête pas. En peu d'instants, le ciel s'obscurcit par les nuages. Le vent s'établit et il y eut une forte pluie. Akab monta sur son char et partit pour Jezreel. Et la main de l'Éternel fut sur Élie, qui se saignit les reins et courut devant Akab jusqu'à la rentrée de Jezreel. Et 1 King chapter 18, I'll read it as well in English so everyone can hear and understand. 1 King chapter 18. Then Elijah said to Ahab, go up, eat and drink, for there is the sound of abundance of rain. Oh, come on. For there is a sound of abundance of rain. So Ahab went up to eat and drink, and Elijah went up to the top of Carmel. Then he bowed down on the ground and put his face between his knees and said to his servant, go up now, look toward the sea. So he went up and looked and said, there's nothing. And 7 times he said, talking about Elijah, go again.
Then it came to pass the seventh time that he said, there is a cloud as small as a man's hand rising out of the sea. So he said, go up to Ahab, prepare your chariots, and go down before the rain stops you. Now it happened in the meantime that the sky became black with clouds and wind, and there was a heavy rain. So Ahab rode away and went to Jezreel. Then the hand of the Lord came upon Elijah, and he girded up his loins and went ahead of Ahab to the entrance of Jezreel. Amen. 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 What do you hear? What do you hear? What do you hear? That servant, the first time that Elijah, this is the story of Elijah. This is a story of faith. This is a story of faith. God is seeking for some men and women of faith in second chance. Oh my God. God is seeking some men and women of faith in this place that knows that regardless of what you see in the natural, but in the supernatural, when you are connected in the spirit, you can definitely see something else. That's what faith does. Faith is the trust and confidence that you have in something. Faith is the trust and confidence that you have in something. In this case, it's not just trust and confidence that you have in something. It's trust and confidence that you have in God. La foi, c'est confidence. C'est confiance qu'on gagne dans bon Dieu. C'est pas non yon bagay, non on est dans bon Dieu. Amen. Élie, c'était un homme de foi. Amen. Elijah was a man of faith. He knows that whatever God said, amen, because he knows the word says that power of death and life is in your tongue. Oh, come on, somebody. Come on. Oh, Elijah knew the word. Yes, he understands the word. He knows that God is not a God to lie. Amen. Elijah understands the promises that the Israelites had upon their lives. Par contre, combien de monde dans second chance qui songeait toute promesse, qui songeait que promesse gagnait pour la vie, qui songeait promesse que gagne bon Dieu gagne pour famille, qui songeait promesse bon Dieu bon à travers le ministère second chance, qui promesse bon Dieu bon dans second chance, qui ça bon Dieu dit ou yé dans second chance, qui ça bon Dieu dit que nous yé. Sometimes the enemy tries to make you think differently. God's word is true. Gade les ennemis à fort penser différemment. Gade les ennemis à fort sentir différemment. Oh my God. Par contre, nous avons fait des expériences. Quand bon Dieu fin déclarer guéri, lève automatiquement Dieu fin déclarer guéri, all H-E-L-L break loose. Allez, c'est les soissons, ou get tout cet homme, ou get toute maladie, ou pas la avec non, ou get toute maladie qui sont dans le corps, son façon pour ennemi, car faut penser que parole bon Dieu menti. So God is calling out some people of faith. Amen. Par contre, pour vous-même, moi, la foi dans mon Dieu, by la vie, mon sens. Oh my God. I'm not talking about the natural sense. I'm not looking at things from the natural eyes. Or I need someone that can see from the supernatural eyes. My God. That know that regardless of what you see around you, it's not exactly what it is. Once God said it is. No matter what you see around you, vous n'allez pas comprendre. Mardi, un monde qui était là, t'entendais me dire ça. Oh Jesus, help me. Sir Alexandra. T'entendais me dire Sir Alexandra. Demain, si Dieu veut, the doctor will tell you all is well. C'est parce que Alexandra is carrying. Lord Marie is carrying. Woman, she's carrying. So, docteur te geta metel dans bed rest. Parce que docteur te dit il pas qu'un bébé petit là. Ah, on va la avec non?
So, le docteur dit, ce soir, vous l'avez fait opération, fait ici, fait l'autre bord, patati, patata, Tuesday, the Holy Spirit had led me to tell her that tomorrow you're going to go to the doctor and the doctor will say, all is well. Come on, Alexandra, I want you to stand and clap for the Lord. Pour moun yo connaît que gen bon Dieu. We're talking about faith. And Sister Alexandra had received it by faith. Yes, indeed. She went to the doctor. The doctor said, all is well and you're going to go back to work. Oh my God. Même docteur qui t'a dit, prends carbone pour vous passer au bac à Québec petit. Même docteur t'a dit, aïe. Même docteur t'a dit, regardez, petit ça, si vous pas faire attention qu'à perdu là. C'est même bouche docteur, notre demain retourner, parce que la bouche de l'Éternel t'est parlé. La bouche de l'Éternel t'est parlé, c'est votre aller. Docteur dit, madame, ou tellement ok. Docteur dit, regardez, à chercher travail, voir qu'en fait, à retourner notre travail. There is a God. There is a God. Quel bon Dieu. Quel bon Dieu. So God is seeking for some men and women of faith. God is seeking for some men and women of faith in this place. God is seeking for some men and women of faith in this place. Oh my God, my God. Élisée, regardez, Élie te connaît que bon Dieu là, amen, alléluia, puisque c'est représentant de Dieu lié, amen, alléluia, dans zone, les dieux utilisés, whatever he said shall come to pass. Ou pas là, non, nous besoin de monde qui croit matin, nous besoin de monde qui connecté avec matin, qui croit, qui recevoir, ça Dieu voulait dire matin. Yes. Oh, thank you, Holy Spirit. Gardons mon Dieu. Gardons mon Dieu. The power of death and life is in your tongue. Did you know that? Once God speaks, you receive it by faith. Once God speaks, you receive it by faith. Elijah wanted to show once again who God was. Il y a des circonstances. C'est à faire dans Malachie, il dit, mettez-moi de la sorte à l'épreuve pour voir si je pas ouvert les écluses des cieux et jeter bénédiction en abondance. Trust me, test me. Oh, God said, test me and see if I'm not going to open the floodgate of heaven and rain down upon you. Oh, my God. I don't know what rain, amen, what sound do you hear this morning? Amen. Oh, my God. Eli te geta saisi, sa Dieu t'a mal fait. Li geta déclaré, abge la pluie. C'est Eli qui te dit, sécheresse, être de la veine. Et dans passage avant, elle t'a dit, regardez, qu'elle a plus été. Oh, voilà, non. Elle t'a dit qu'elle a plus été. Aïe. Seigneur, acknowledge, amen. He acknowledged, amen, the word of the prophet. Because there was a prophet at the old time, the prophet representing God. Notre pasteur, prophète là te représenté, bon Dieu. Égal là, bouge bon Dieu, parler à travers prophète. C'est même genre de nos jours, Dieu utilisait pasteur. On parle avec non, il anointing, amen. Il met l'onction sous pasteur. Les pasteurs prononcent son bagaille. Pasteur, amen. L'esprit de prophète, même les pasteurs pas son prophète, l'esprit de prophète entrer sous pasteur. Aïe. Et whatever le bon c'est, sous recevoir en esprit, il dit ça. Oh my God. Il a déjà dit, Élie, les amis causent anglais, créole, français, ça. Yes. Élie dit, serviteur, oui, m'te déclaré pour la pluie en campé. But qu'on y a la pluie. Il dit, regardez, faut monter
Al dit ça ouais. Serviteur qui pas de gros yeux spirituels. Il y a des gens qui sont dans l'église, oui? Oh, pas là, non? Il y a des gens qui sont dans l'église. Dieu utilise les servants de bon Dieu. Hein? Since the second chance, I'm speaking about me. Dieu utilise them. Je dis encore, je vais recevoir. So therefore, it's not going to happen. Because your faith did not connect with mine. Foi pas connecté avec foi. Est-ce qu'on l'a bien? Élie dit serviteur à le garder. Puisque serviteur pas dans la même dimension à Élie. Première fois là le garder, il pas rien. On pas là non. On pas là. C'est contre pour serviteur à décourager, mais puisque Élie tape dans l'ordre là, si c'était pour lui même il était tout était là. Gen moun c'est dans état ça yo. Dieu fin sur bagaille, il dit al faire 7 jours. Après 7 jours, il a espéré, puis il a ouais merveille. Quand il a beaucoup ouais merveille là, peut-être Dieu t'a dit al faire 7 jours de préparation et après 7 jours de préparation, quand il y a des jours à venir, gen bagaille ou pas louer. Mais gen moun depuis sous premier jour plongé, Seigneur m'a Seigneur m'a tombé plein, en dedans prière là gen doute ou pas ka la manifestation du Saint-Esprit parce que en dedans prière là, gen doute ou pas là non. While you praying, there's doubt and doubt is blocking you to see God's glory. Ça veut dire que rien. Élie dit regardez. Moi mais the English. Amen. Dans le français elle dit car il se fait un bruit qui annonce la pluie. Élie get entendait en esprit. On parle là, non? Élie get entendait son. Élie get entendait son la pluie. Oh, moun qui moun dehors connaît depuis la pluie va le faire tout get ouais nuage yo. Amen. Nous pas besoin météorologiste pour dire la faire la pluie à tel depuis tout dépend de côté nuage va faire façon nuage on dit il va le tendre dans nord. Il va le tomber dans sud voilà non quand habite même j'avais mieux. Oh, il va le tomber dans ouest, il est pas habitant là. On va prendre que tout le monde te connaît un météorologiste qui t'a dit et que la pluie telle l'air. Amen. In Haiti, we had all these meteorologists and all this other stuff. We know when it was going to rain. Yes, amen. Agronome yo, amen, cultivateur yo, connaît qui l'est pour yo planter, on va la avec non. Si Dieu utilise des bagages terrestres pour faire comprendre. Ou que richesse non, on pas même réaliser que richesse. Imaginez cultivateur yo pas connaît, gen là de pas mal de là de pas même connaît li. Mais yo connaît la pluie va tomber. Yo connaît les pour yo planter. Ou pas là non. Matin, amen. Étant servant de bon Dieu, serviteur de bon Dieu, ou doit gros oreilles spirituelles, ou doit ou pas là non. Pour tendre les sons, pour connaître les dieux à parler, qui j'en parler, qui ça le dit, and what season that you are in, pour pas tomber dans le découragement. Il y a des saisons, c'est saison comme ça. So il y a des saisons où pas attendre la pluie parce que c'est saison. On pas là, non, pas là, on pas là. Ecclésiaste dit, il y a un temps pour chaque chose. Alléluia. There's a time and a season for everything. Ou pas là, non. Même là où on a un moment sécheresse là, son spirituel là, sous des oreilles spirituelles, sous connecté à moi, même dans le moment sécheresse là, on prend courage parce qu'on entendait de loin, on s'y sort. Some people might think you crazy. But de loin, on entend un petit son. I remember when I was in Jersey. Before even God told me that I was going to move, I saw myself moving. Côté Seigneur fin fait moi ça, Seigneur al bail un jeune servante, jeune fille en vingtaine, dit il porter boîte by pasteur Wesline. Lui-même sans hésiter, il porter boîte ban moi. L'elle prend les machines moi, elle mette boîte, l'aime paraît après étude
Oh, where these boxes come from? Lead him, the Lord told me to give you boxes. And I smiled. And I remember when I got home with the boxes, Fredino said, where you come with all these boxes? I said, we are moving. He said, where are we going? I said, oh, no, yeah, but we are moving. Ou pa la non? Ou pa attendre? Ou pa comprendre, non, bien aimé? Amen, alléluia. M'gè t'entendre son. Ou pa la. Seigneur a pas encore dit rien. Li pa dit qui côté m'brale. C'est garder m'garder. Mes amis m'disent si moun n'a parqué. Soit attendez à nous tomber parqué. Chaque jour nous vinn dans kala loué, boîte sous boîte, n'a parqué. Mes amis konti moun parler à l'autre. Et là, mes amis gon cousine mettez me dit excusez-moi non. Qui côté wa bail? Avant de parquer, me dit, girl, I have no clue. All I know that the Lord says park. Oh, par là, non. Oh, mais je quelques moun la foi matin, même j'avais qui pas connaître destination, m'bot kon ça Dieu a fait, m'pa kon ça Dieu t'a dit, I don't know where he was going to take me, but he said park. Mais je quelques moun qui besoin parquer matin, mais je quelques moun matin, oui. Gade qui est foi assez, qu'a parqué matin. Ma connaît qui sort what you've been waiting on. Oui, so attendez à la maison, me tombe parqué. Tout nous j'ai des bruit courir nouvelle gare m'a parqué. Where you going? I have no clue. Puis soit parqué, I don't know. But all I know, m'détend des sons. M'détend des sons. C'est l'on marche en esprit ou comprendre les choses d'esprit. Moun qui parle en esprit, pas capable comprendre. Gen bagay yo pense c'est tété ou faire. Gen bagay moun a pensé c'est fou. Oh, pas là avec non. Oh my God. Moi sorti gen moun qui doit commencer parqué. Oui. Ah moi. Oh, m'sorti gen moun dans salle qui doit commencer par que nous entendons un son de foi. I hear a sound of faith, a sound of abundance, a sound of rain. It's gonna rain. I don't know what dryness you find yourself in, but it's gonna rain. Bah on est qui sécheresse. C'est vrai dans la saison sécheresse. C'est vrai dans la saison sécheresse. La bouche de l'Éternel a parlé. C'est vrai peut-être saison sécheresse, peut-être il a à peine commencé. On va la faire, non? Oui. Peut-être saison sécheresse, The season of your droughtness, maybe it just started. But while it just started, God already sent you a word. God has already sent you a word. Oh my God. Nan saison koye a, nan saison calamito woye a, nan saison tumoye a, nan saison malazouye a. God sent you a word. Wow. Ooh. I had to leave my note down because I'm like, the Holy Spirit usually have his way, so I'm just going to let him have his way. Elijah had faith. Les jeunes serviteurs avaient dit, m'ba wè rien. Elijah know the God that he trusts in. Eli te connaît nan ki bon Dieu li kwe. Gen moun autour de ou même, et pas tout bagay ou parler yo. Parce que y a descend foi ou. Yo dit madame depuis qu'on ou te connaît ça en Amérique oui. Yo bagay gratis qu'on y a. Oh quand on là, quand on ça. C'était maman, c'était papa ou. C'était un héritier. Dis-moi non, oui, c'était un héritier. Ah, on va là, non? Dis-moi non, yes, c'était un héritier. Dis à petit, c'est comme ça, bah, yo fait. Oui, Dieu qu'on fait. We're talking about supernatural. Bagay moun tête parti. Oh, bah là, non? Mais je quelques tête parti dans salle là. Bagay moun tête parti.
Moun qui gen bon comprendre, pas comprendre nous, ou pas là. Ou pas là, non, ou pas comprendre. Ou pas comprendre. Bagay moun tête parti. Ou pas là. Bagay moun tête normal pour gen résidence dans l'Amérique, ou qu'on aime faire bagay ça yo. Fort, petite, ou bien maman, ou bien papa. Bon, nous ne va même parler de frères et sœurs parce que ça autant forever. On va prendre Marie, madame, pour te fil pour vous. That's the natural way. Oh, pas là, non, pas là, oh, pas là. Ou pas là, oh, regardez. Besoin quelques monde deux fois, ou pas là. I just use that as an example. Ou pas là, ou pas là. Ou pas là. We're talking about supernatural. We're talking about that faith that's above. Amen. Jésus regardez dans Marc 11, il paraît devant figuier qui était mourant. La ville dit disciples. Amen. Sous quoi? Sous quelle foi même gentil graine s'est levé. A mustard seed. You shall tell the mountain to move. Oh my God. I don't know what mountain is standing before you. You're going to have to speak. Amen. Hallelujah. The natural way, of course, to become a citizen, to become a lawful permanent resident. Amen. Amen. LPR. You got to have somebody apply. Oh, my God. But my God that I serve, the God that I serve, He moved mountains. The God that I serve dictate your life. Amen. Amen. Bon Dieu me servir, c'est lui-même qui baille l'ordre. Bon Dieu me servir, c'est lui-même qui lève moun. Amen. Il dit lève moun, il baisse moun. Bon Dieu me servir, amen. Il dit l'argent appartient à lui-même. Bon Dieu me servir, dans Colossiens 1er verset 16, il dit en lui toute chose subsiste. Oh my God. Oh, par contre, qui moun qui croit matin, dans qui soyez matin, ou t'as besoin d'entendre en parole comme ça. Bon Dieu m'a servi, bon Dieu pasteur Wesline, bon Dieu tout puissant, bon Dieu qu'on fait merveille là, bon Dieu qui fait ciel là, bon Dieu qui fait terre. Matin il dit m'dou, agis fort. Matin il dit m'dou, suspend tant de moun. Matin il dit m'dou, suspend garder la terre, suspend garder à terre. Matin il vient dit m'dou, agis fort dans soyez ou capable sortir. Matin il voyait dit m'dou, matin bon Dieu m'a dit m'dou. Aïe. My God said to you this morning, act upon your faith. On t'y calme fois, oui. On t'y calme fois. Oui, bon Dieu va dire on gros montagne, non? Il va dire on coquin. Il va même dire comme ça que on boxe avocat, non? On relève pas là. You know, the avocado, the seed is big, right? He didn't use avocado as an example. He said mustard seed. Mustard seed. Ça veut dire, c'est pas un pile cause, non? C'est pas un gros protestant, non? C'est pas titre, non? On parle là, non? Amen. C'est pas titre, non? C'est fait. Soit question de la foi. On parle là. Soit question de la foi. It's a question of faith. L'homme pas qu'à renverser décision bon Dieu. Ça bon Dieu dit m'a pied c'est ça me déjà yé. Ça bon Dieu dit mié ouais m'a utiliser le futur. Moi déjà ça. Ah voilà. What God said I am. It might not be manifested yet in the natural sense, but I am because once I receive it, I am. Oh, pala, no. Once I receive that word, I am who God says I am. Oh, pala. Ça, mon Dieu dit mieux, c'est ça mieux, parce que déjà recevoir, déjà recevoir par la foi, déjà enceinte par la foi.
Ça, bon Dieu dit mieux, c'est ça mieux. Alléluia. What do you hear? Qui s'entendait? Qui s'entendait? Qui s'entendait? What do you hear? What do you hear? Serviteur a dit, Eli, m'a ouais rien. Eli te déclaré, tendez ça bien. Check your Bible. Elijah had already seen the sound of rain. Il dit, there's a sound of abundance rain. Pendant que l'autre monde pas de Ahab pas de tout le monde dans la zone n'a pas de yo pot ko wel, gen moun fol wè pour le croire. Yo pot ko ka wel, mais Eli t'étendel. Ah, ou pas là. Gen baga ou ko wè, but ou tendel. Ah, ou pas là, non. There's things that you have not seen yet, but you hear it. You receive it in your spirit. You hear it. Et ça, Dieu dit, c'est ça. Point barre, pas gain d'autre. Point barre. Pas gain point à la ligne. Non, that's it. Eli dit m'tendez son la pluie en abondance. Il pas dit m'tendez serein non ou pas là. Eli dit c'est pas serein m'tendez la pluie en abondance. Eli décrit exactement ça l'entendait. Elijah described exactly what he heard. Sound of abundance of rain. Oh mes amis, qu'est-ce que nous a débouché les oreilles? Qu'est-ce que nous a débouché les oreilles? Amen. Pas qu'on est qui ça, qui qu'on a parlé dans les oreilles, qui vient mettre blocage dans les oreilles, faut pas qu'attendre en esprit encore. Oh my God, que c'est nous à faire déboucher les oreilles. May God unclog your ear. I don't know what you've been hearing before, what has clogged your ear for you not to be able to receive the sound in the spirit. But this morning, the anointing that's upon my life, I unblock, I unlock, I unclog everything that the enemy had put in your ears that make you stop believing. Gen moun ki stop believe. Gen moun ki just stand attendez ça déjà. Oh mon Dieu, te dit ça déjà. Rien pas jamais marché. Ah, marche petite please, dat ma plat prière. My God, my God, my God, my God. This morning I just want you to believe. Matin m'vlo kwe. Oh pastor, I heard that before. Yo te bon prophétie ça déjà. Pas quoi dans bail ça yo encore. Les oreilles qui t'a doué là pour t'étendre, mais pas là. Aïe. Dans des causes ça, date pas de causes ça. Date a dit m'bagay ça, bon bon Dieu vle c'est ça. Côté mon amio. Petit. I just want some believer. Besoin quelques radical, moun qui radical matin. Oh, besoin moun, gade qui croit, besoin quelques tête parti. Amen. Gade bagay yo ça vire tête en bas. M'pa parler moun, tant comme d'adou, crédit yo commence monter à 600 combien 700 l'avenir. Non. I'm talking to some people. Oui, crédit pas bon, mais c'est de faire promesse.
pas de l'argent, mais Seigneur a fait promesse. Oui, oui. Besoin quelques radical matin. Quelqu'un qui radical matin. Oui, oui, oui. Qui pas de l'argent, qui pas de l'argent, mais qui croit. Besoin quelqu'un qui croit matin. Qui pas de non, qui pas de marraine, qui pas de parrain, non. Oh, pas là, non, mais qui croit. Besoin de quelqu'un que Dieu te fait promesse. Besoin de quelqu'un que Dieu te fait promesse. Cap saisi promesse ce matin. Besoin de quelqu'un. Aïe, aïe, aïe. Quelqu'un Seigneur a dit 2020. Mon poko ouais rien. Mais où quoi? Où you believe? Aïe, aïe. Besoin de quelqu'un. Aïe, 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 aïe. Come on, aïe, aïe, aïe. Besoin de quelqu'un. Quelque radical matin. Qui croit in spite of what men said, that believe beside what men said, that goes beyond what they see, that can move, that can see it, that can hear it. I hear, oh my God, I hear for second chance. Oh my God, I can hear for my family. I can hear it. I hear it. Besoin de monde qui a saisi quelques bagailles de la foi. Besoin de monde qui a saisi quelques bagailles de la foi. Besoin de quelqu'un qui a saisi quelques bagailles de la foi là. Besoin de quelqu'un, amen. Oh, alléluia. Qui a saisi quelques bagailles de la foi. Besoin, amen. Quelqu'un qui est radical de la foi. I need some people that believe this morning. That believe beyond measure. That believe beyond what they see. That believe for the impossible to become possible. I need some believers this morning. Oh, besoin de quelqu'un qui défend quelques défis la matin. Que ennemi by défi. Oh, my God. Besoin de quelques believers. Ennemi en bas défi. Ennemi a dit c'est ouais. C'est ouais. Pendant le jour c'est ouais. Première fois où tu as li, ouais rien pas marché sortant de ouais l'autre monde a passé sous. Mais nous commençons à décourager. On va faire même genre serviteur ça qui tourne. Première fois, il m'a rien. Il dit allez. Il m'a rien. Il dit allez petite. Il tourne. Il m'a rien. Il dit m'a doit aller petite. Pas même dans des soirs. Elle dit allez. Regardez petite m'a doit aller. Regardez. Go back. But I hear you. You cannot tell me I didn't hear you. You cannot tell me that God did not speak. Ou pas qu'à dire que mon Dieu pas parler. Ou pas qu'à dire ça me croire, c'est pas ça. Moi crois moi-même. I believe for the impossible. Hey! Elle dit m'tendez. Bon Dieu n'a pas compte pas menti. Moi tendez les gars des jeunes garçons ou mettre tourner. Ou après la pluie quand même. Ou après signe quand même. Parce que Dieu a parlé. Que je puis lutter pour sa gloire. À mon bouclier, ma victoire, c'est Jésus-Christ. Oh my God. Jésus a parlé, je veux croire que je veux lutter pour sa gloire. Car mon bouclier, ma victoire, c'est... God speak, I believe. Oh, par là, non? Dieu parlait, moi quoi? Pas de parler pile la donne. Dieu parlait, moi quoi? Ou pas qu'à dire ça, Dieu te dit non, c'est pas ça.
moi tendel. Ou pas tendel, moi-même moi te tendel. Ou pas tendel, moi-même c'était pour moi le derrière, me recevoir. You didn't hear it, but I heard it. You don't have to believe me. Lord, where, walk where, moi-même moi quoi, so where, I, moko well, même moi quoi. Ay, parce que m'tendez.